Tulai. Ya, saya muli mai le sao le fiunga le swafa. Fiunga ya malu. Ya wan to sa mlinga pa le ainga le ia fia fi male ngam fa lo. Fa fitai. Kulau ngai ele lagi kulau. Kulau ngai ele lagi kulau. Kulau ngai ele nga wala sai la inga sa kuala le ua ia inga le inga fa lagi. Ole ainga nga mua ia Samoa. Wa ole wa kuwa le malo. Ele afia ngai le kama swafa. Kulau ngai ele le. Kulau ngai ele langi ia wa ko le kimukoko. Ima kau kuwa le balai le koko. O kuwa rupe se. Ya fiai la ua kama swafa. Le malu ma le mambea ma lo la fale lo fua. Wa ole wa kuwa le malo le fionga. Ile fiai le kuyaanga. Kulau ngai ele le. Kulau ngai ele lagi. Wa mo le wila sa. Iva yanga mo lo fa. Sua. Kia ma le famu nga. Wa ole wa kuwa le malo. Ele kupu le kumalo. Kulau ngai ele le. Kulau ngai ele bape le fa kele. Il vient me lokage ma kavai. Wa fui ma malama ma kusangi le fayao. Wa ole wa kuwa le malo. Ele feayo le kuyanga. O fa ululu o foi fale fiole isa kwala. Kulau ngai ele le. Kulau ngai ele kangi kamilo milo. Ole masina ile pau ma kafanga mamu. Wa ole wa kuwa le malo. Ele fianga ya le malu. Ole feayo le kuyanga. Kulau ngai ele le. Alofa. Le kulu ikao. Ibi. Beroka. Matea. Wale wa kuwa le malo. Ele va kumkumu le ainga sa kuala. Kulau ngai ele le. Kulau ngai ele lagi smalo. Mawakia. Sepia ya uso malaila. Wale kato maulua. Kusamayu. Ele kuenga. Kuwa le malo. Hey, kuyanga. Kama kama le maria koa. Kulau ngai ele le. Kulau ngai ele lagi ya. O foi fale fiale ainda sa kuala. Mas lá vai por aí, foi eu, isso lá vai. Ele mageu kumwa. Ele wa kuwa mano. Ele feio kuyama. Le malu ai anga. No fa pai la ku ba ku ai Samoa. Kulau ngai ele la. Kulau ngai ele ma wala sa ya sa kuala. Kulau ngai ele la.
Wale rofa e te ngala au, pala.
lata tuia I lumo le atua. Nei fiafi le lotu whale ai. Whakanoa wa maia le atua. Pa Yesu mawhitanga le manu malon tō rua. O lana whanau, o lana whanau. O la aina. Lana I kalisi. Upo le tātou li, ma le whina malo le tātou tai. No apoko ina ai tātou le tū. Tātou tū ina atu o mea uma I ate. Tātou whamoe moe, tātou kukua ngā, tātou tina. Ka wāo lo ma natu mai ria I a tātou. So today we bring our thoughts, our feelings, our memories, where our lives have been touched by the man of this life. Lai atuai le ngā whānualo, pata lofang whawhelo I atuai le ia man mamalo le sāwinga, I o le whainga ruenga le tua mo tū. Te nane, te oma le whetua I asia, le no whaaro le ia vai manu. I o tupu mai, o tō tele mai tū te rangi, o lu mawha le sausa sema. Te nane, I o le karesia I o le tūranga whanupe ina. Wō mai e masani sa mō pōtu. O le au whātalofa whākatoa mō le tō whainga rima tofi o le tua I le nei asu. I le soa I le peife au. Pensione malolo ia tang fong. Sunga ia tang fong. Te va pe foi sunga le tausi tanga wenga. Ono malolo ngā singase I le nei mai tau tātou whakasi ai. Ia le sunga ia whraima pāne. I ia le tua marona anga le lei o tātou. Whaksia I le nei asu. Ia wāle tua le malolo tātou tamane fionga le ti a koro. LEMALU SAENI PUIAI. And so we come together as family who share the burdens and griefs of each other as we reflect and remember LEMALU and to give thanks for LEMALU's life among us. He is the person who cared about and loved you, and he is also one who you love in turn, and one who is loved and valued by God. So we give thanks for him trying to put words on feelings and hold on to hope, to the hope in which we are held. Jesus says, "Am ia e whananoa, a wai whamā whanawhanina I lātou." Te o tātou te tātou. Le tua o whamā whanawhananga malama, o le whaoro o maau o la whanau I le nei a whiafi. Au mai o loa nganga I nei a whasia I mātou. Mātou te tofu la ngona ai I lo lofa ma lo wanga le nei. E nganga e mawhanawhana ai le whanau noa. E nganga mātou te iloa ai ma le mauti noa. O e lava o lo mātou whamoe moe tutas. Mātou te mawai le ola ma le lawe ina. Whapa ia ma whamluia mai, e la mātou I whonga nei. A wāro mātou wāla au o te tāna. E ala lawa I swafu ma maru e su kiriso lo mātou wali, ma lo mātou whau. Amen. O le inga iwa spurua, na matai te tātou sa. Ia matai.
pepe, ia pese. Ile se fulu malelua. Onis wo tayao wo tu Yesu ila wai. Ai le loel au so Yesu lea. Ona petala ya tu leo Yesu ya te ilato. E ai ni mea o tu mea ai. Ona tu tani mai ya te ia. Ele ai, wa fetala ya ia ya te ilato. Inala foi ele upenga i le tūtau ma tawoleba. Ona o tau maua e lea. Na lato lafo lea. Awale to e mawhai e ilato. Ona toswa e. Ona o tau mafo ia. Ona whai atu lea. O so wala whaina Yesu ya Peteru. O lea li lea. Wa whalongo Simone Peteru o lea li ia. Ona ofu lea o ia ilona ofu. A wana whaasau o ia. I le ua oso i le mai. A ua mai si so o le waa. O toso mai le upenga wa ia ia. A wae le waa ma mau. Mauta. Pe lima se furungafa. Wana tau tuta. Ona i loa lea le afimalala. O le ia foi wa tunuai, ma le a reto. Wa fetala yatu Yesu ia te ilatou. Au mai ia nisi ia, ua o tau maua nei. O na alwa e leo Simona Peteru, ma toso mai le upenga iuta, ua tumu ia e tele. O le se lau, ma le lau lima, ma le tolunga fulu. E ui lava ina tele o ia. Ai le ima sai lava le upenga. Ua fetala yatu Yesu ia te ilatou. O mai ia, ina ai. Ai le wha malosi se tasio lau so. E fesili atu ia te ia.
O ai oe, a wala to i loa, o le ali i lawa ia. Pa malama atiri le tua, winga lo loto ana fionga e peo na tātou paita wina. Tu mau atu i a te ia le viinga, nei se ia o le whapavau lava. Amen. Tātou mai te tēnei time for memories, sharing tributes for the Tātou Tamai LEMALU Saints. Each of you will bring your own memories of this man and will grieve his passing in your own way. Nau mana malama Tātou por kalame, ele o yeise isi o aso de de, na yeise ngā ngai tau ki mōri mau, na o spautuanga i tuatu, na mai fui, musu mai fui o lo eila na lomo, a umi le mōri mau, e a putāe le lomo fui. O tae au, na humu manino e por kalame, mōri mau tu sia fui nao le aso, lesto night round. I will take the night talatu, io tātou ainga, ia, o wō mai masak, o ke fwere kāne sia o e fia mōri māu, so ni fuoro tātou tuma. Ia le awa nōle, o le ngāma whāna. Tua. Halapa walia maesha LEMALU. Tulai atu e whaia se mulu mau mo le papa Saeni Puiai LEMALU Tuisamoa. Hello, my name is Aliyah and I am here today with my brother Ezra to share and celebrate my papa's long life. If you don't know already, I am my papa's one and only granddaughter, along with his one and only grandson, Ezra. Smart, generous, humble, bubbly, quiet, leader is what I describe my papa as. Hello was the first thing you could hear after leaving school. A core memory me and my brother both share is the wholesome after-school chats we had with our papa. Papa was a massive help to both of our trips from and to school. We remember him picking us up either with his white car or his massive work ute. Greeted with helpful eyes after a long day of school, he always had his famous Radio Samoa playing in the background. And him equipped with a bag of potato chips in one hand, and in the other a cold drink. As you near closer to him, he kisses you on the cheek. And as you enter the car, Radio Samoa. How was your day today, he asks. It was good. Learn anything new, he asks. What's the day today? It's a Monday. It's Tuesday today. Wait, I didn't know that. He's just getting old. The words of my mom and dad was the only thing I had in my brain. But of course, I wouldn't tell him that. This man, I yapped to my mom. He's always just yelling at me. He must be bored or something. No playing, no kicking the ball inside, no making mess, no playing gymnastics. No, stop, no. And to my brother, his words, what? Excuse me, this is favoritism. But in his heart and in my heart, this is our way of saying, I love you. Growing is knowing things you used to hate is actually something you love. Soon, I'll miss him rallying me. Another memory of my papa is him building me a playhouse. Dad, that's not a playhouse, that's just old wood, I said. Papa, can you make me a new proper playhouse, please? It was a smart option to do with my 8-year-old brain. Papa, the old version of Bob the Builder,
should know how to make a simple house. I mean, how hard could it be? Papa, you tell Dad what to do. Hey, Dad. Okay, my dad replies. As years go by, and I'm a little older, and COVID in hand, it seems like an endless amount of delays and setbacks. I have no patience. When is Papa coming to finish my house? I'm 13 years old, and Papa is weak and frail. It's okay, Papa. I'll finish the playhouse. You rest. Before I finish my speech, I'd like to tell you a story about my Papa and how he met my Nana. Well, it all started almost 60 years ago, in 1964, when a handsome young man met a beautiful young lady on the bus. Nana would catch the bus to Lafanga after school on a Friday. My Papa made sure he was on that same bus. The story goes, Papa noticed my Nana in her St. Mary's uniform on the bus, reading comic books. He never forgot her and thought of her very often. 6 months later, my Papa left Samoa for New Zealand. Papa had a plan, and that plan was to charm my Nana. Papa sent his first letter to the school at St. Mary's College. When her teacher had called my Nana into the office, my Nana was scared. Slowly, she walked to the office, wondering what had she done wrong. Shockingly, her teacher handed her a letter from a random sender. In the letter, Papa wrote, "Are you by chance interested in comic books?" My Nana replied, "Yes." I mean, who would say no to free comic books? My Nana replied. From that day onward, he continued to send her comics every week. When my Nana arrived here in New Zealand, my Papa had found out through my Nana's sister that Nana was coming to live in New Zealand. My Papa knew he had the chance to propose. In 1974, newlyweds decided to start a family, making their one and only child my dad. Saeni Jacob LEMALU. How would we have known after the cute letter comic book relationship it would turn into a wife, a son-in-law, a son, a daughter-in-law, a grandson, and a granddaughter? I will forever miss the unconditional love-hate bond we had. I'll miss the sound of him growling me, I said, Aliyah, what are you doing? If it was because I was kicking the ball inside, gymnastics on the stairs, or even if I was making mess. I'll forever miss the after-school chats we had together, if the question was, how was your day? Or even if the question was, what was the day today? We will forever cherish your memories, Papa. So from your grandchildren, we say, thank you. Thank you for letting us be in your life and being the best Papa anyone could ever dream of. Love you, Papa, from the bottom of our hearts. Manuia lo malanga until we meet again. Now, I would like to invite my LEMALU cousins to the stage to sing a song with me.
Ya. Na koe pe mana ia o no so mai o le te pito mai luma. Fa te e koe luma. Fa tu lo le pa i o sauninga le sunga le tai. Sunga le toina. Ia mal pa i o lo au va. Ale mafua malu muli uma ese le tini tau wao. Ile mota nei ona ole sauninga fale ainga. Ile fionga ia le malu saeni. Ia. Po le uso fai atia. Eu ele man malama to tele. E ai foi tanto nunga ano foi a fale lolo. A wale sili e sole tua pe on tanto ia ile nei malma. Ia ona tawa maleo pa ia la lang. Ia am tau me o mo le tua e ona i tanto. Mai tanto te foi um fai foi ia ona ao. E fatalo fatuai la usunga ile to ina sunga le tai. Arima ia male ia lo vai tama pensione ia sunga I fafenga. Pa ia le tale le lei no foa to le kalesia.
o mo fai tanto au ai mai le nei po fia fa ma vai le ia mo mo maul soi fuol tama ana foi pa io le tunu pa io ai na lua pa io le kale sia i PIC Newton PIC Manukau io wo au me mai samo pot fa malu lotu ai o ia inisi misi ate o le nganga e fia lango le ngalo e ngalo tama pe on sa no o te fa talo fa tuai ile nei vai ngole aso o le moli mau e pupu ona o le uso nei mato te tupua fa atasi ile no o vai fa le ali masani ona matue uma masani Williamu ya mai se onisi ai ngo leo te vai atu ilu mane ista mai no leo ma vai wa ele ma vai fa fanu o Samoa o ile ma ai ole me la ulo ai le matu no ya na on digress se tala no le anga ole no ele pese foi mo nga te lo pesa to suele ni tai au ya good fai longa na ta o ma mai an fasili le sipalangi to ina o matu no le ai le fa palangi o tonu ai tali to ina river between ma mai ia pe ono foi atu la in te o vivi ia le mata mai no ana o te tele o tangata e tupu mai ai o le maftanga na fa au mai ele ngata ia pia posina mai time ai fa au mai lo New Zealand mai e fa skol sipile malo ia pe tau muli mai wa mate tu pulanga fa tas na tau sanga le mate se matuai au te fia mol mau e wa au tu si sila mai ata o SAENI o ka se au le leo ni tama ia langa e alan ma o ma au le fa tas ia si le au le SAENI ata but wo mai ini sau ia onga o bolo le lo wa onga tu ua taimi po le 1968 o mai lunga 69 ma felo ai nei o la lo tu le PIC in Newton ala o sau le lo o le te oi by the way o te tianga se na te musu e tau lo tengua ia le anga te le manatu ave esele le nganga o le tampo inga mai lo uso o le leile ano sau le lunga ni ma fi tau le lo tu le PIC in Newton o walo foi o lo tuai ia sa tau ai matine o le na foi tai ona so ai le bo mata alo mo sau statue uso mai au Bonson B vato o ta alo ai o failo o los ta o ta alo i le au Bonson B not the senior A not the senior reserve ole open grade na tu ia ma we Bonson B mate ta alo ina mate fa ma vai le 1970 wa to alu Samoa ia o la to ta alu le au mo ta o se ia o vai ala mato nu le o vai ala na o fana wai fa per mato nu au telefita u alu o langa to sa o la i va vai le la o te river between ma mai ia o alu Samoa ta i wa to nga SAENI le malu tulo fa nga luenga ile tanga luenga nga luenga ia o saulo va ta alo mato o vaiana 1971 mata alo ale to sanga foi I think also tele la to tele lo mel na filia ile au Samoa manu Samoa ni no po ali ta o man Samoa nas sa piki ai ma o mo uso SAENI le au le e o tu New Zealand ia e ala no fieta o mea ia matala ia ona o le whamahoni o SAENI le mawa whale wo i nā taimi o mā tupu la hei loa le SAENI o le tali o le whiwhi au wawai
A o matala no anga foi. E anga ia le lumanai. E te iwa ve ma o ma 5 hours no. Le lau ma foi atu mata alo. Filifili ma ua i le au filia Samoa. Ma oro ma kole ni lalo Alan Gray. Taimi lea. Piki le au fili lea. Walata ia i ulai e saweli tua. Ia ai mau atu lau tusi. Molo pase se. Ista mai ta sa ma o ini. Oi, ia ini nusi. He mai le wala fatu lo pase se sauloa. Ia o tua i le fia sau. Ia ono lo fia ta alo le au fili lea. O faifa na o ia o te share. I'm sorry to have said from the past and even now. I'm fine o share iai I mea. E o matua au te pole. Because I knew what they would say. No for le nei o te alu. O fatu ia sa eni o fialo tui mei. E la o tini lo pase si o te lotu. Or else o wani ito tu mei. O sauloa, fai atu e ae lofa lo usoi. Awa lava ne I loa le tanto o lokapi. Awa ne I loa Alan Gray. Awa la to loa usoi e po fai mato vai ale le ta alu la filia. Awa ne I loa lo tamamo o I le avsa. Le tai fono li kala pula ka pia Samoa e ai le winga na piki e mau a o sa loa o fa a one ta ua yo matua I vai a one I loa lo ta mai vai ala a one I lo to fine le a o ngale mo a one I lo uso ye ne a le la walu to e foi ni o le pomoni ele fi lo uso ye te me a to e haru foi na te ni ti ya o fa a o foi na te fialu le tene afkas. Ia famel wale leila, saula ina alu potele tau tala lungu ai alofa. A vatul tusile avel tene la samu. Ala o mo no level no losi. See how things connect. Good connections from way back. Ia o saulo. Ele o loa shows. Ele fi I lau tene. Tene o St. Mary's. Afrikas. Ale voto le fia no nofu male Afrikas. O saulo ele ia vertus. I mean we sort of drifted apart. Ele o lo foi o mel no foi sia. But I knew her very well. Okay, lo e sele lo fo uso. Ia to fe lo emul muni na o uma foi fe au walu foi fe au. Ai lo tu ia kamut. O toi ma fau ia so I matala. Ka fia na faile mele sa matala noi. Ma te o ngale tu. Yeah, but when I saw the statement later what we ngalue so se ngale nga pe ona. Ngalue le usole. O le ngalue nga ta la ile tu. A le o ngalue ile ngalue nga e faia malu o le tu. So I said to myself, and God really works in mysterious ways. Yeah, my nothing was yesterday or the day before. Ato malanga may malisungay tama pensione ya vidamu chengfu. Ata away maliu from pa levan nga sengasi si so telelo. But never knew. Did I know that our paths will cross again sometime, even in death? Yeah, what's south of fear? Hello, fire. Hallelujah, elim. I don't know mama to a lot of food. But that's the joy of life. Power too long. 77 tomorrow. So, good friends sort of go together, although we drifted apart. But I knew from the beginning. E alwal uso le matungata. O le mea e vi ai le tua o le namo tau. E le whaingaluenga le kale sia leu foi mai. Foi mai ni silo le lopo la me afai. Ia a winga na o pensione. Pensione malo lo. Ai le tai o na malo. Te lo vet. Te tonu o uso nei le whaingaluenga. I le mwhaina malo stanga te soifua. Banga nale tua ila ngalwe ngai fai moe. Ia hona tantu. Avele o le vi inga malwhaftai le tua.
Yeah, Sautala Pupuna, just in case some of you don't even know that he was a Manu Samoa player in the past. Mata Alufatasi, Iponsundi, Aute Lopo is Umani Luna, Yamatu Star. The only team in the history, or Lakapi, you see, I'm not sure now, but Kamideng Maka Aloy. Salan Makwa Oreka Alo for 2 weeks. Al Kankalesa Salain Mako, he was banned for life. Yeah, and he didn't live long. Yeah, thank you, God. There were my feet fulfilled. There were also feet fulfilled. Yeah, and I hope all the rest of us here tonight will see the joy of getting old, being able to enjoy your life as we prepare to meet the Lord in the future. Yeah, or kananga fa malo si amota to e moli mamolo uso le fa fetai uso ilo fa maoni il tava manuenga so ta ia tuai e malu pe ona uto silfi se malu Samoa fai ele uso even il fasali peli sana una foi e va kulanga bet and said to him so ai lang you me for your conflict of interest o la tino mai ole kana si ale va plo uso e fai ngan ia ai fa ftai le tu na o a miel soi fu lo so ia saeni malu ia LEMALU SAENI ia ale tu tanto to tele sia I apologize now. I never said it before. Wa umano fa amalia ile us fa mangalu mai ina le mai o tusi ilo ita e non ole muso te sau te no foi ile tene lena. But as things turned out at the end, le o manuia luanga wen manuia matunga wen e wi no wa lu lo fa lu ele lu san fa lu ya ale si le va engol o mele le o ale va ai falta mat a me o mai vi e le tu ai fa tailo wo lo fa maoni si o so e wi no lo e fa o lu mo maule lo fo le tu fa pena fo ia to ile uso a me se nai fa na o ai na lu mata tu ele ta fiel pule o ale tu ia tatu o ia tatu o mai ile lo o ia fo ia na awanga le tatu to fo ia il mafan ma futa fa te smaya ile o lai fa ma so ia tatu te fa no no o tatu te la ngona pe o le tu ile lo. But let us give thanks to God. He gave to us, and now we're all going back to Him to enjoy life to the fullest. Ile o lai fa ma ia po le nganga le fa ma ngalo foi a foi se saeni lo tava. I'm pretty sure now le fi ana ma ftanga ia o mai ai temle we will ma futa ma toiso ia tal tono lo man malama le uso il ma ftanga ia lo fongi le sitting ia foi ante ole manui le ole fa va mo uso fa tal tan mai ia se fai se mantu fono mo si va ngale utu vai tu lu ni ia po ia mo atu ia e to tu di tao tu e but until then good luck brother ia manui o wala uma i le ole fa va so i fu manui la fa tai lo sunga tai mol le no O te tūlai atu le awai, te le te tawai. O te tautala fo I male whae tete. Tūlou le pa ia o le au whaingaluenga le tua. Lau sunga le taitai, sunga le toina, ma lau au wa.
Suafa manu malo Yesu Kiriso, le ao le tātou e kālesia. O te whaatalofa tuai lau sunga taitai. Lau sunga to ina. Kāri mawhai ai. Malo awa. Le pa ia o le au whainga luenga tutofia le tua. Ni so se whata whai taulanga. Pa ia o a inga na lua. Mai ser whare tua ia sia. Ma le whanau. Sa mua o poto le nei aso. Tā lofa lava. Mō le sila fia. O sio whata wa. O ruta sanivana shu. O le maso o tanga ma le fiunga ia le malu. Ia o maa ua ma te whai paolo whaatasi mai male. A fiunga te iwai ane lava le fiunga ia le malu. Tono le ainga na shu. E le tau moni mawina. Le soi fua au auna le fiunga ia le malu. Mo fia lava e. So mai tuare tamamalo lo manualo. Wai mali e foi whalongo longo. Ni la ua maftanga. Awa tula i atu, le awa te tau wai. E ese fo i le maa ua maafitanga ma le mara. Ia, o te le mana o e sau e vivi i atu, le mara. Ai ona le fionga ia le mara. E leo tele ana ngaluenga. E wha maa oni lo na lofa. E lo mātou whāwhianga iai. O le a oto atu na onai mea tā ua. E mana tua i pēr mai le ngalo. Le mawhitanga ma le whiunga ia le malo. Hau maa ngā lulue i le kalesia i neipia. Tonu ai ma watasi fina ngalo le kalesia. O le a fausia se maota o ngaluenga. O lo to lua se i vai ane lava le malo le tāpua inga. O so ta i mai le fiunga ia le malo. Ia watalia le fiunga ia le malo. Ina ia whātau nuu wha moe. Vele mai siria le malo. O e se tupi. Tala le matou ainga. Io e, wai ai. Te le tupe le wai ai. Ia o vesili le malo. E fia le au whai o le tupe nai a mata e nga luenga. Ia o te le ta ua tu le au whai. Ata o soi le fionga ia le malo mwhapea. Oi sole. Ia na ele e o ai potu moe ta si ele la vai de tupe na te whai mai e. Le winga la utala e peo na u whai atu te meo whano. E leo tele ananga ruenga. E moni ma wha maoni lo na alofa. I si ona whare tua i asia. O se tangata e wa ai mamau. Na whai ia whatau nuu lava. Wa lei. Wa ai i fole.
Le o ka mua le la tau nu atu le asonga fua. Ia, na tali mai fo ile ia i fai fia wale pa pitai. Tasi ale la tu le o ka mua. Ai to e vidi mai ma to a inga le fai fia au ia le mal malie lo fina ngalo. Wale ise tupe. Na tali le mal. Oi, ia va fela na fai sia tato wa miu. Wale le, o le a fa al watu pe le oka. E leo tele ana ngaluenga. E moni ma wha maoni, lo na alofa i lona whare tua. Ai maise ngaluenga pele le tua. Umal na, o toe mana o foi, na mātou e ka lesia. Toe tangi mai foi al mat, e malu. O fia whai wharsa. Ia ole a wala lava le e tasi nā luai. E uma e foi, e ti ngā ina lava sto ino le madu. E to tongi uma mau oka ia le ma whai una tongi na mātou e ka le sia. Au le alimentu, whai wā venga le tua. Whai wā venga le tua. Ia te le mai loa pe o tō tera le foi wa su atu le sunga tamama lo lo le mātou pitonu. E le se au lotu te le. Mai le aise mea. Se iau oina ua tū lai mai ngā luenga te tele. Ai peo nau whai atu, o te le mana o te sau e vivi i le maru. Au te mana o te sau e vi ia le atua. Ona o lana mea alofa tā ua. Tonu o le mātou a inga. Whaaftai le atua. Lo matau tia. Whātau nuina ai, whāmoe ngā uma. Ia, o te manu ne te ua mua ia te auna tātā mai le longo le whiunga ia fui. E whaangatai la umoni mau, ba le la whapupo le la uma. Wo ne no mātou o ese mai ma le ka le se nepia, o mātou whātau nu mai nei. O le maota le whiunga ia fui, ia le malu, ma le whare tua ia sia. E mātou wha mautu mai hei. Nisi nao mea le ma whai o na ngalo. Le ma whai o na ngalo. No fulava, ma whana le mahawhtanga. No ole le sia so whapea. Ia, what's tau whai o na mātou tu muli. Tau wana. Wai se mātou me nofo e matamaiti. Wā alo lofa fo ia la ua. Whiu e tau mawhai le mālunga sia. Na i ua no whai atu le ai. Tu mai mātou le a mātou o. Ia o le laua itun mea na whai. Pe o le la a o i Amerika e le to e fo i mai. E tu le malu. Mali e mai alu whina ngālu. Sau nuanga le malu. E ai se mea wai e le fia i ate i mahau. Au te tau tino atu. Malu o le atua. E o ena mātou o ese. E le i pesili mai le malu masia i se sene apa mātou te tungina. A tai tonu voi. E le na mātou na whai ei. Tele tangata na alo lofa i ai le malu masia. Whaafetai le atua. So i fua lau au auna. Ia tele nisi mea a whaamuta i wa lava i fo i. Le manu. E wina e leto e a fonga mai. Na ua fionga le manu. Whaafetai o lau pule lea. Vi ia le atua. Ona o lo moni o lo alofa. Te au malau whanau. Sia. Sau ia. Tu ia le malu. Mapu atu. No fuanga lo tau sini o ai lau whātuatua leo kerisianu.
tātou te whelua i steime o luma. Ia le malu, manuia lau whainga malanga, ia le tau mate foi. Sao whangal malo le tua. Moli ato lo whaanga ia saniva. Pai ono sai lai titi maia. Toi titi a o alwatu. Whamanuia le tua. Na sunga to ina. Tai tai sauninga. Lo to wa waa. Pa ia man mamalu a fia le nei asu. Sa mo poto. Ia. Ia le tua. Pa tai. Soifua ma ia manuia. Ile suafa manu malo le tuol tamale alo malengang pa ia. O te whatalo whatuai lau sungal toina. Tai tai o le sauninga li ne yaso. Ai mese foi o tama malo lo manu malo. Mo lato whaletua. Malo le soifua maua malelangi mama. O te tulai atu malengang whalo alo. Wa o le ota tai au mai le afio anga o avao. O le ainga tina o le malu saeni o Susana lea. O le tina o le malu saeni o avao o lona tama satu paitea. Le ala leo lo tulai. Ma le whalo alo se whasoa foi ini manatu malina ilangono ele uso nei. Ona o te whaimalanga mai o sa o le ainga o lo unofo nei a vao. Le nuuna li liu wale tuspa ia i le ngangana Samoa. Leo wautou ai nei ma o tau fia. Wa o le nuu e ata ma mai o na tangata. I le ngangana ingilisi ma le wha peretania. Ia ma le wha e leni ma le wha e peru. O le ala lea o lo tulai. Ia, ma le nganga whaaloalo. O le sunga. Ia whalaima. O se tasi o. Tai toa foi o le e kalesia me tisi. Sa o mātou. Whai o mātou o le mātou sinoti se la whai sae. Ia o lewa. O māua le tala sa. Whanofo tuila. Ia o lewa whai malanga mai e sa ili tong fiti. Ia, malo whalai mara soifua maua. Lea lava o vai atu o naua e ola. E te leo tifa i leo langa li nei lano oe o le tai e moni ma wha maoni. Lo tai ingo le lafu ma moe le kalesia me tisi. Si le fiele le whalai mo au o le o te e kalesia me tisi. Ia vau. Tasi nei uso e eser mawha soa e ala i le ana ngā luenga. Whakamuta ai maisi o le whawina o whalsa. Le maru saeni sa whawina le whalsa o le matou e kalesia i whongaa whale ula. O se ngā luenga tautia fo i le ngā luenga. O lea o te whatalofa tuai i pa i o le au fia i paolo mani ngafa na sau. A inga ta māma le a inga tina o tōtu tele mo tōtu taurangi. O leo wa tātou lau rua whisila wha i le malu nei. Ia, wa le langi ma tafi a o tātou lau rua whisila wha i le tulonga le langi. I le aminga le atua te maa ia le malu saini. Ia e pule a le atua. Upu lava o tōtou ina, e whai a le matua, whai fo i le moto. E ala e le aso, ma le wha moe, o le tātou mawhitanga, ma tātou fitu whai. Ma sani na o tūla i mene o mōri mau. E alo wasa o mōri mau ai o te nia o le tai. O mai leota,
Au e te alu mori mau oe. Mori mau le oti. Le tangata lea e oti. Patu e wale lei o le atu ula le mori mau o au. Ai ale a mori mau le oti. O le mau saeni. O te whatu saino so uso. A malanga atu i Samoa. Ma te whetu whaoa o e ilo whale i nai. Vai tele. Le watu lea matala noa. Sa ona fausia. Le wharatala vai a. Ma mea lo pati. E al matala noa. Patu amu ia oe. Mai amu ia ya. Tele au tupe. Lau ngā luenga nai whai. Mai leota. E le aise tupe. O le to tongi au ile afa eka ale malui oi. Patu oi. Se amu ia la oe. E sili atu le taunga taha le whanua laua ia i nei Samoa. Ilo o le tupe. O le tupe a whai ate o tango tuwa uma. A o le mea le wa iai le malu. Leila o na whanua i nani. Iu te ngā siu senga. No whai atu le iai. O ai lale nā ua li liu iai le whanua. A mai, i o ai fo ili liu iai li liu fo ili toi. I sia uata li i masi o to orua. Whatu amu ia oe. Amu ia oe le malu. Ai whawhewhea ia si o tua fo fine. Lale nofo mai tua le whanga i le ainga. Mai aua te popole ia tari. Aua e te popole. Olo o iai mose ma le au perfeta. Patu. Le malu. Ese lo tala no so o ina upu. Olo o iai mose ma le au perfeta. O lana, o toina le malu. E alofa yo na uso. E alofa yo na tua whawhine. E alofa fo i le ainga. Ai alu lo amatale noa. Papea mai. Leota. O te lea lofa i se ainga i whai mea so. O te lea lofa se ainga whai whalawe so. O ana tala i whai mai e teau. Whai atu tamā. Ono sai. Ono sai o le mea lea na lalaina wha matai tātou e tātou tua a. Tātou te whai le whai o le tautua. Tautua wha pe whea. Tua whale luma tua. Mea la lea o te whai atu e te oe tamā. Le malu. Ia. Amu ia oe. Sa o mana o lola sene ka muta o te whea luai maa. Ai wha me lawe na ua toni e. Na ua tongi te tonu e lopu soti e sia lola sene. Whau whale i nei usila ma Australia ma Samoa. Ia leise me o iai. Alu ma ave umana mea. Wa tuu ia mātou e resa o ngā. Ai ana tuu ia te au e te ai mai. Ia. E muringa whale na e whaia i whale o te whaia. Ia le pa iai o le tātou mawhitanga. Ia o le ala ni nā o lo tūlai. Ono le uso nei. Alu atu i Samoa o le whaasoa mai e teau. O whai atu le malu. E le lei ale sa sao mai. E le lei ale sa sao mai. Ai le anga le teu le loto. E teu whaaso mai e te oi. Masalo ai o le mele o whaaso mai e. Ia e whaafitai tele le nei. Tātou mawhitanga ma tutu na inga fo i ole. A wā fo i le toi aso o le tamane ei. Ia wa o te popolea. O tele i oni upo te fia tau tala. Ai tālo le longo. O. Wale isi au ngāta te toi tū lai atu ai. O tāle longo o le taitai o le sauninga. Ia manu ia tele ni aso. Manu ia lau sunga le taitai. Ia i mese fo i o lua tamā malo lo manu malo. Ia i mese fo i o le tātou whaputonga le ni aso. Manuia fa moe moe, fa ftai mo la manoa. Ia, alo. Whatano whātu i le pa ia ma le mamalu o le ia i nia fiafi. Ai mai se sunga i whawhenga inga, taita i o sauninga. Ia, o a umase o teilea.
o pāmata, ia, o le awhine leo le malu. Ia. Yes, eh? A o le tua whawhine o le malu, ia lo tina, o sa lai malu tui Samoa, ia mai fo le ia, ngā, o tō silifia. Ia, o le malu, o le whainifo, le ana o ia sanga lue whainifo. A lo ta mā o wa atoa, o le fōmai, Dr. Kamaro. Ia, nā, ele me mita ai sesi, ai o se langona, o le malu, o le taimi i aso ia, a o ngā luelo ta mā maritina sa fōmai o le pata, a le malu masusana sa ia pia. Ia na au mai ale o mātou la iti, e tu ia le malu masusana, ma wha o ngai o le model school ma mālifa, a mātou la iti. O lo wa ai ia le malu maro tina. E esele fea lo fani, o le awa i o tua ngane, ia lato tua whawhine, wai le na o tinala i se tua whawhine, e to tele tua whawhine o le malu. Ia o te tiro ai ai o whapea, esele le leo, i lo wa ai atu le mana i o le whaata i ta inga. O tele i whaalongoa i lea a inga o misa, ta ino i te ua ule i loa a hesa misa a tele i whaalongoa o misa. O lo tina, o le awa ia i ona tua ngani, e le na o le manfua i eifo isi tama, a wa a whaalau atu nei, o le tele, nei te upe pelo ni si inu oa. Ia ai o se tama e le mawhaina ngalo ia mātou, o whānawa o na tua whawhine, whānawa o na uso, ia e alofa e pei ai tutusa o mātou le whainga le malu masusana. E whaingisi mea o ngale ki o pāmata. Ia o to me. O ia, la pasi atu la i teinene o pāmata wa siri, no na sida fio. Ia, whawhitai lava mo le awanoa, ia, atono tō tere si fia, o pāmata, iapo, yo le a, ne nguanga le ainga o le netangata, ai, o lona, tusa e tō iwa mātou whānau al malu masusana, ia mata manai le polkalame e o maliliu, ia, o mai fo ia le malu, saeni ia o ia nawa, tō li mai o whānau al malu, o maliliu, ia awa o la le la matua, le vaenga le toi. Watu ai lau ngang whawhitai, i mātou ainga, ia me se fōile, tua ngāne ua whailangi le fōlaunga, whawhitai i le tina ia sia, mo le tausinga o le tamā, ia whape fōile atali, ia saeni, ia male whanau, ua lewa tau sanga matule i toi wheluai, na ngatal mātou wheluai ingal mātou reunion i le lua festival 5, ia ua o mai le nei tau sanga, ua pai ua tala no aku, ia la vaenga le, ua mai lava ia le malu, ia na whaile o mātou fufuanga, mātou mai, mātou malau whanau, ia o mai fo i tupe, mātou mafuta, tu sape ua ono le fitu vai aso o mātou mafuta malu masus, masia, ma vai atu lava ua le ai se whamoi ai, ua sangisangi fia ia le malo o no mātou wheloai. E oi lava ina ua. Mala au lia le, mala au ele atua ia le malu. Ai ua mātou whaftai, ua mātou fia o no mātou wheloai ua. Ua alula na whainga malanga. Ai mātou te whaftai foi o na ainga ua mawhai o na whatasi mai ua atu mātou ainga i o mātou. Ta mātou tupu mai i mtua, sa mātou whanau ai. I tasi lava whanau al malu na whanau i wawai na al mataina leo o tupe. Ia o tonu o tupe leo lona iwa. Ia awa ato le fitsful o tau sanga ia oktopa. Mātou te whaftai le atua o mātou. Au lia ne tau sanga tele wa al mātou tuangani matua ia mapsua le marasani. Na limas fulona tau sanga, talo na maliu, ai mātou te whaftai, wa mātou au lia mai nei tau sanga tele, ia e hona ai whaftai, i nei tū la o na mawhai o na mafuta maainga,
mai Samoa, e matone foi New Zealand, e mes foi whanau, mato whanau, o mawai mato le fia, e ui lava ina malanga le tama, ai o mato fia o na ua mato whatasi, ia a mes foi le tina malolo ia Tereni, o lo maupea ia le malosi, ia, whaftai lava mo le manoa ai, whaista pese. Mo. Ia se I whai atu la se tala. O la whala tala ni tue whai. Ia, no e pole ana. Ia. O te le lava le fia tala noa ia I. A tātou fia I se tangata. E se le tātou mana o I te iwa tene ni vi inga. Ona le ia I lea. Ai o se tama e se ele o le malu ma Susana. Malo utinawa alo de tofafi. E tutusa le leia le whainga o mātou. O ia isi taimita te iloa, ia isi tamai te ave isi ai. Alo whale fine, nana tama, ai to sa po le hafine ono ntongane, ai le alofa iai. Ai le whape nala le wa ai o mātou iai, I o mātou mātua. A tonu o le ala fo le nai whea alofane, ia le atou whanau, pe a whea alofani mātua, e walawa ira kwa. Ia lava lau siro ka pese. Ia, o lea la langa, o lea e whai maiteine lea walawa ia upu ia. Ai whai se pese, o lea nai pese. Mo'onga samoli italo sanga talo nofo fa'atasi lene olanga a olene wabala awina Oi, papau fa mai ia ia la ngata la I. Faftai tele lava. Faftai fakal mai ngai che. Faftai lava ia pitoa fioi. I taita I ole karesia. I taita I no. Ia faftai che le fioi. Ia, faftai lava mo le manoa. Fa sai fu. Ai ese se fai sono mo li mau na va ve bongo mai le ma. Ia ala langa ia Yehova le lana langi uma. Ia o tau au nātu ia Yehova marfia fia. O maia o tau i ona luma ma le alanga fia fia. Awao Yehova o ia lava o le tua. O ia na whai e tātou. Ua whai tātou moana. Ia o nai fasi whai tau ia ma ia fionga pia le tua le whai salamo. Ia te ofa lofa ma whaata lofa tuai. Lau sunga tai o le sauninga. Lau sunga karima whai ai, lau sunga toina. Ia whapea folo au waa filia. Whapea fo ina ofa lofa ma whaata lofa tuai. Lau whangi ngā ruanga tatofia le tua se o se
fata fai taulanga mo fai na fia mai le sau ninga taua te pui o tō lau whenga ruenga malo lo manu malo to ina e mo tō wharatua fa pe foi na fatalo fatu le paia malu le kalesia al malu saeni LEMALU PUIAI TUISAMOA PIPC Manukau nei yo nga tulanga fa lupe ia fa pe foi le paia malu ai nga na lua ai asa moa poto i wo mai masani ma lor se fo manuia ma le langi e mama o te tula ya tu mal fa loan ya wa o le malu tu moa le tuala le murset fan e fa ya o masui o le mato no metau tu le fanga o te tari tonu o lo fa fonga tapo mai ya fionga i fa longa le no fo swafa Samoa ia fa pe fo i New Zealand nei le mamalu le usoli sa le ali aya sa fortino fa tu taus ia me le lava lord nei no o te tula ia e fa ia o masui o le no nei fa ailo se langona swafa le angai ia o fo ia e wa mari lu toa o mau ai au penga le taua e tau tala ngā luenga e fai tino ngā luenga e muli mai au ngā luenga tau tonu ana i fasi fai tau la fionga swafa ya LEMALU SAENI o LEMALU SAENI ia le o tonu a pena o whanongolo mai i le saunuanga i tamama lo tautianga se nara i le soifua o LEMALU SAENI mai na ua te a mai lama New Zealand o fo ia Samoa ia wale ai o vai o mata autu le fanga i le itoe alo sisi mea ta autu le fanga o le ngangala tu la ia tu se nganga whaftai asuafa mrenei no awa o LEMALU SAENI o le lupe whaalele suafa sa mita ai suafa langa sai lo ai ele ngata sa moa New Zealand se stafa iana ngā luenga whatino e ala le to mai mar silfia o lau silfia oma o na whaiwalo filima o le kamuta ia malesi tu taua le fuin pin sau noia tama le vai tau tonu a lea tasi le tu tam e mita i suaf le anga sa filifilia lau fili le sa moa pin sau noia tamam tuea sena yo ia vai temi le fatu a tau le man sa moa sa au filia sa moa au la kapi a fatu a tau ne o le man sa moa le iwa tasi ia vai temi vole o ilisi alo suafa ia saini le mamea yo pe o mitanga na le no le nei ia LEMALU SAENI ono ta leni na tu ina ile tu nga lue ai ilon soifua ma LEMALU SAENI ama langa i Samoa la tu lo tono no e tau tua ile no LEMALU SAENI moli elanto fa malana tu alalo ia wale no fa no ia pena fo nei le mato maftanga i New Zealand ia uta ua rupu ni maftanga ale no nei le se maftanga o le no nei le se maftanga a tupu mai lo se mea pena ngona i suafa ma sa le ali longo sa fotino fatino le pe no to sila le so ya sa fotino ma popo al no nei New Zealand lo mato no fai le ama o wa fata ma sandi al LEMALU SAENI nei le lua afe maltas i le fono Samoa le PIPC na fai i ina fata ma sandi al LEMALU SAENI mo na winga o LEMALU SAENI sa ia isi to ina matutua na to silfia pi o LEMALU tamotu
Mausiali, ia ua whailangi wholanga. Lea la wo mai nei vai tau. O le fionga Mausaeni. Sa avela il wha mua le no nei nusila au kilani. Yoe, o ia e wha tiro lau mea iai. Wha e iai o le wha lolonga lea ale mātou no i nei nusila. O te wha e iai. O hafo ilani mea whele no. Mātou te wha moe si toe inane nei. O ha mātou te le tango lima ni mea te tele mani mea. O le ta male na te wha tino. Na te wha le ia ma wha ato atoa. Ni mea whai tono nune. Tono nusina nei. Lea lau sola. Lau sola. Tā lofa. Ia la atinga ina to tasi nei. Na asta maa pensione maa lo. Tani elu le maa mea. Io. Tā lofa e. Ia. Ile ono. Tua tātou ele tua. Ua tātou te loto vai tātou no. Io. Whaafitai. Whaafitai mai suafa. Whalolonga mai tātou no atoa Marusaeni. Whaafitai. Ua malie matai vai. I loso i fua tau tua. Le ngata i tātou no. E whapea ngā fo i tātou no i au kilani nei. Io se tala lea mas whaamitalanga momoli e toisia nganga o nei no. Il ta nei. Io sa matu tala lea vane lau sunga. Tai o sauninga mano o waa. Ia manu te le ina nei asu whaafitai. Try not to cry. Ua lolongo le fuama le pao sa tuala tula imaya saut. Oh, tui SAENI lu pe moni e ala pa alongo ta fiata se tufa nga sema o Samoa e o Samoa sa o e whaafofo ngai fo I fi mali e isi o ui tulangi e ua e masani I le aini lau sunga I le taitai. Malo a waa whaatulo watu. E tū lilia I le tō ai maniti tino I pisanga. Au mao mamalu o le maotani e whainga tā o nā utala. Ma tau ia mea uma I le atua soifua. No u whaatini o tau sala a ia maa ngalo le tau talanga. E le leile motu o le pā a ua I loa lo tangata. O le awhawhine o le tuangane o sia o le teine o satuala. Tulau le malu mamamea malo la fale na toisi. A o ita nei e leo se sa umani na afaese. Se ilo lo uia le fui niwi le lapalapa. A ua sola le toia ina a e ola pea ana tala.
O na tua whaafine mauso e pala lo na tino ai ola ilo na nganga. Le mamaenga le nā, ua tū ai masawali, le ai se tangi mai ala. O le singa ma ia tutani whaola whala, o sia ma le malu le apisanga. E le I whaatumutumu lima le alofa, pena iai ni pe au na lalanga. Le alofa ma le anga le lei e le ai se tua oi, e le alu ngata. A fo'i le singa mai, e muli muli atua iama le malu se ia o le whanga. O te manatua pēa a o ngā lue le malu e whau le malu I whonga. O afi uma, e asi atu I atu sani, ma whai le whale talatala. E awhio atu ma se ato ua iai ni whauli, palu sami ma se inati. O anga matu a le paolo maafala, a o se tamali I e malu ai vana tausi. E ngase toa, ai manatua pēpule se ia I le olanga. E fo'i le tino I le palapala, a o ngalu e ngai leo tele le ngangana. E manatua pēa oe anko le malu I lau whaasua lima lei. O whaiva manafa, ua ula, ua pale, ua tiu, ua se iai le ainga nei. Whaafteitele le malu le whaiuso, whaamalo le alofa. Lea ua teu au benga le toa, ai manatua pea le pule whaasua. Au tū maanga, le a lea fi matiu whaamatala awa. E manatua pea le whaasino manga, e pei o le toloa. Le loto e mawhatia, e utulo I mata, ai langona pea le otia. Le maftanga le malanga le oti wa ia motusia. A oai ea se e whaisona loto, o le pule e le fuatia. O le tau e velo I le maninoa, o le vala au e le alofia. Amuia oe le maasina e te alu matu e sau. A o le tangata, o le pule whaito o tasi e le mātai sau. A inga na lua loto tele, ua tatala le langi, ua wala au le atua. Le manu saeni, ulu fale maia, ua lava lau tautua. A fia ele ngalo lava ia I siona wao. Talo sia o suli, ia soli o tūlanga au. Fa au au lau tautua I a inga, nuu male ka le sia pele. Ia tau pea o ai, le tama sa tuala na whaalele. Le ka le sia, ia tafi mala le malanga le tama. Se tau tua wa le au, wa atele atu ina. Ia ngā lona ola puna wai ma le whamaoni, o le langi le taui, le au na le lei, ulu fale le fia ma le oli. Soifua, ona o Yesu, ansi, o lo alfa meno tina. E lo fa mai soifu, fata te. O te mua I whāturou, pa ia o le tāpua inga, turou le sunai, te tai malo o wā, sungai toi ina. Mai se foi o le au whai ngā ruenga tofie le tua e toi ina malo lo, so se mata whale fia, tā ngā ruenga o le kato e kālesia, e kālesia fia wā fia I le nei malu. Whāturou atu, whamalo le soifua, ma le langi mama. Ua moni aia saunuanga e aona motu le pāua, si le fia le au tū, o lo ingoa o tofi o mawaenga,
o ata tuisamoa. Sa o fia muni mai lava i tūlanga ao le sunga to ina pensione e wha a waule mo le mau. O nei a tau sirisila e le pokalame o le tatou sauninga. Ia o le asoifua o le malu saeni e tasia le toite ato se masina i matua ai le malu saeni a au. Ia o latu pulanga na ma le sunga ia tautianga se nara. Tu lau le sunga to in pensione. Ia o le ua manino ua nofo i fale o finangalo ia le soifua tautua ma le soifua ngalue o le sunga ia le palo se eni. A le ati o toi rui waina i kua le afo le talaanga le. Se toi fo i tua le melena amata ma le sunga ia se nara. Le anga o mato e moni lava o alo le maluma susana na tupua e mawhana nau se tu lou ia pia i matoatua. Ai pau ale o le tama sa vai e le uso susana. Sa vatu no foi tu e vai e vai la o loa sa fai ai il matoainga. Tamba leo se eni. Sa vatu tupua tasi era bale. La ora fai fe au. Ia ma sua ia kautianga. O lo matule no manatule fa pea. Manatua ile upua le apostolo. Wa so o tamatiti na o fai iwi ia amio fa tamatiti. Pa wo no matua. Ia la fai amio fa tamatua. O le ala o mana na sau noa le mamalu le tele o le afo o tato moni mau. I le taimi matua o le sunga ia le malu se eni. La nanga lue malana tautua i New Zealand sa moa ma le lalo langi wa waidoa ai silfia. E le tau silingia natulanga. A le taimi le la o manatu e toi whaasisila e le tau. O le taimi le a mata mai le o ma tau doa ia tātou o matua wa mata ona wha le lima ono tau sanga le taimi nal mata mautanga. O ma ua ma se eni ia o ma ua nal mata ua inga ma te tuwha atasi ai. Ia tulou e sasa ma ua e matina e naso e fiu e sua ma ua la e ma te a le ta e le sami o le vai o mato nuu mato ainga e numa fale le sami ai tua fale le vai me la na e su e ma o te mi uma maso uma ai mbau mai na ia mai sasa ma ua pawan ma fe au e nga i ma una te ni na lo e fa putu mai popo e fa ia se tulo ia tulanga na ai alua ile maftanga wo lo no o mai se eni wo o mai le fanga pe o ta ua le se tu lo le fioanga yo nala wo ba le toi fei lo e mo uso a tu langa na le ma tup wa fatasi e pe ma o se auso ma sanga ia a ma tu wo fatasi male au lo vale fatasi le mo le sunga le to ina pensione se tu lo ia fa penal ma tu puanga ai o le pe ona sa no le tina pensione a freni o ma tu a ia ma tu te tau songa o ma tu a ma tu ma sunga ia se enima le malu te tu lo ia ia na fa penal ma tu ainga pe ona ta ua e tau fai atu freni o le ainga lea po fea lava ino nofo ai tau sanga atua e mo le maufo le sunga to ina ia tau ki anga ai olo le krisimasi aso lo tomaiti ma le aso fai le rotu tau sanga mato ainga e peina mato ainga o sesi nuu atoa pe a poto o matu uso mato fafine o lo taba o le mato ainga no nofo fatasi o le matua matau tia o fo i lo tomaiti mo va peda o nai ma futa ai mato ainga e se ma popo fia pe on ta ua freni o se ainga fe alfati de tarusia e ave i pea wa le lava ya no e pea mato fa pena po fe lava ia le tanga po fe ia ai a olo in tupu mai me fa pene ia mato te fe lo ai ma futa pe ona ia le aso mele ole
Pela o whapenara o tala. Ua o le taea meo o le soifuanga lue o le malu. A wā o le nau anu whawhali la inga sa tui a maa. A o le tūlanga na le i o yesi le fia. E ana o mana o toi wha. Pula atu sau nuanga le to ina. O le mānai o mātou mawhtanga o la iti. Te loa nā tō te mana tua toi taimina o tō soifua. Te pito siri nāna mānai a. Le ala le o mana tuai. Se toi wha tilo i tātou. Ia awal tūlanga na soifuanga. Melea whaaftai tele mo la wanoa sunga le to ina. Sunga le tai male. A whainga luenga. Aftai le. Pa ia male mamalu o le awhia. Maise o lo tau wanga le lei ma lo tau alofu tu lai. I le aso le malu ma. Ia ai maise o le whalitua ia sia. Pa maro sia e lau tau singa. Whaaftai lo lo tele. Ia maise fo ia se eni ma lo whaalo. Ia ua le whailoa i lau e teimi o le. A se ngasi o le malu. Ia ai sila fia i le atua. Le mana au au le fitau mo le teimi. Me lea. Manuia lau whainga malanga le malu. Amu i oe na ua e i au lo tatou tapau le langi. Ia lura ia e patipati ai mauri ori. Ia lea fwela amatou tau sauni atu matou ka o mai matou teimi. Whaaftai mo la wanoa manuia le tapu ainga. It's an honor to stand before you to say a brief testimony about my brother LEMALU SAENI PUIAI. Whaftai le taitai o le sauninga molo wawanoa. E tau ana motu le pā. E whai atua sina tala nei tura. I am going to talk about the time and the arrival of Saeni in New Zealand. I lau whalonglongo I mol mau nei tuaso. E tofu al mol mau mo le vaenga o le soifua o le malu. So le vaenga la lea a watu ai la u mol mau. O le taimina taunu ai le malu, Saeni. Taimina na o Saeni, e le malu. I New Zealand. E irma anko mo Saeni Palmerston North. Lua tau sanga ta lua na au tau nu mai New Zealand. E sau mo Saeni. I'm sorry, I'll talk about Saeni and later on switch to LEMALU. Lua tau sanga ni sau Saeni. Malanga mai ai nei wat sa olo I lois ta mai nu leo Palmerston North. O inala na man no foi ma. Ma Saeni le ma anko le. Pe fa le lima masina. Taluna tau nu mai ia Saeni. Silia tulo ia le ma anko. Saeni, what kind of jobs do you want to do in New Zealand? For mai Saeni, carpentry. Fetuloro anko, that's very nice. A mataloa na wa ai se company whaingalo ngai Saeni. Maua company a matal ngā luenga a Saeni. E whaingalo ngai company leo o lana apprentice la leo wa mata. Ai a onga le pō. I Palmerston North. Alu a leo le a onga a Saeni. Saro po ono le fitu masina o Saeni nei I New Zealand. Fai mai Saeni. E me leo te fietala noa toi ate oi. Hatu.
Go ahead, brother. Ia, whai mai lo saeni. O saeni, o si tangata manta muli. As tangata fia, he's a very cheering person. O si tangata fili e mu. Ola o studying now the life o saeni. He's a very peaceful person. He don't cause any problems in the families. Au falang longo mai mulo, moni am famahon. Lo research na fai life o say. O stangata e o si ainga. A tupu se maliu po se whaolawe i le mato ainga. Peo le moli maua le sao le mato ainga, le fionga ia le ota. Le anu whai mai lana moli maua. O le mato nuu ia waona liu el tuspai. Yeah, I agree with that. Ale ngā oi o le nuu matau tia. So lai alai o kei atangata na li liu ina tuspai. They already in heaven. Alo langa o avao. I feel sorry about it. I have to do something about it. Ono masina o saeni i New Zealand. Le amate nofo ai la loi. Ma neia le alu ala ngā luenga. Ma neia le alu ala lana a onga il po. Fai mai loa. Uso. E el mea leo te fitala noa e teo. Uso. Tala noa mai. Wai, ma te potu. Tasi al ma potu. Ia ma le potu o le ma ango. Ia ma siona faltua. Ia, hei mai loa. Ia il teine lei sa mua. Watu ea. E, o te mana oi. O watu, okei. Ale o e sa New Zealand. Ea, se tein sa mua, mai. Ea, tein parangi le inei. Whai mai sei. Le ai. I always try to make saeni come away from the salmon gill and find a kiwi girl. Ai. O whatu. E te lon mea leo tau mwhetu ea. E le tein parangi. E le aini whalawilafi. Ao tātou sa mua. Ono na wina. O lea mua sa tauro pea e alu e whai. Alua ia a tore tau sa. Ai nofo. O whatu lo. O tū maua mai. O lea e alu aro. Lo mawhau i sa mua. Whatu lo. Lea me e ise me te manau te whai. Mai i. Mai o lea. Iwa oe leo o lua na iau tau sanga iau e nei ua. O le loko e loa se upa whai istamai tai. O whatu yes. I have too much experience for that. No, I'm telling the truth. 2 years, I have so much experience. O whatu rei ai. Oil nā te ting. He mai. Ola whino seina. Whatu. Oh. Lona winga e tele ni antupe. He mai. I. E whaila to bisinisi. Oile ngoa. He mai o sia asiu. O whatu lo o sole. Leila o suila lo mawhawhawha. Leo e whai mai ni o seina. Winga e tele antupe. E ok. Manga ia langa. Ngai whaila e asia. I Samoa. He mai. Mau ki e hoa le pasi. Le a whalongolongo mai sia. Moli mau sao le whalongo mai sia. Mongi le mea. Mau ki o le pasi le onga. Ko le onga. Ia. Ia ngā le lua lu. Ai li whai sekara. Mai le aim sekara. Oi sol. Ko mura upu ke le me mangawa le mwhai kau kala. Whaku. Ia e so mai e kia. O ke le mai whaske. La whai le. La whai kusi. Mai ia. Le alango whaalongo mai I o ka ua koe lesi I whai whiau lango mau le kusi. Koe lewa po whenga a ver kusi. Al kusi la lea ngā mā whai alo msa ingi. E a misao ai asia.
le ro po ke fa so ni ai sier kusi nga o mo ke mi ngai mea e lo fa ya ka ke si ya ka wa mo umanga fa ma kala e le malu o a unga la ma fuka kas ya o fa kulo mai se la fa ka kusi mas pengi mas se pepa ya fa kusi Mese ko le lopo ngiangi upu afa. Ai manga ku o ko. Ele I faia me se kala ia si. Ngale manga o ala e o ai sa sila ele I faia se kala. Ah. O fa kulo. Fa mese ko le lopo si ke lopo kusi upu ia. Ya, pa mai lo. Ya. Kusi. Tia sia. Kusi. My sweetest heart. Go valongo ye. Ele I faia se kala I Samoa. Nga le manga ngao ai maka muri pe o fa o sio uso. Mo maka muli ya. Tia sia my sweetest heart. Fa ko ya wa mo gus ya ma ya la mo le silenga. Wa o tu sia le tusi. Ile anganga ma le loto maulalo sia famu mole. Wa lewa no mana a festa wo au te mafa ia tu ia o Samoa. Ia fakulo. Ia la fai o te fatu o tua hatu ia te oi. Le a Italiaina ma le anganga faftai. La utoma anga ia te oi sia. Ia see what happened. After the first week, wa ono wala for tusi. Second week, o fatu lo ele mo mistali, mai le ai. Third week, tolu ai aso. O te alatu, o te mana wat, lai no no mai ia sa eni male, mal tusi. Male o ai tu mamma te tusi lai no mai. Wa umana lau le tusi, le tali on ma tusi len ave ia ia. A ratu la ele fia la sio usa fatu. E se me faleto. Kangiro. O polen mako inga le Samoa man mako lo mo. O Malaia. O kangiro ia sai. Ka lo como ia upus. Ko lo fa. Ka kala ko o fai kauelo. Wa kusala kuso o le la kama le so ka ia me uma so o le running al business a fale ko wa ia ele o lo business a le ola ia le ko wa ngi ko o lo business fo sa ya ko no la ka lia mai ele e siele le kalosanga si o uso. Me la nga kangi ai, ku kuru ai sa en. Ku kuru le fia le fangongo. Ku kuru le ori, wa e fia. Fai mai kao, fa kaia. Ka ki fam. Ka o shout dia ki fam. Wa fia si o uso. Kao, alu ia le la ngaluenga. Pia fia ia I langa apprentice langa o e lua lo ka sanga o sai ni lo ko ki o langa apprentice lo e fai mai lo e ke e me o fica mo ia ko e no fa ku fela ri ui ka ke mo fo e fai mai la fela ri e se me ku la waru o kila ni fa umai ia la fa ka mu kam la sta o sa ya mafka ni si lo mse because we were very close o fa kulo e isi mia fa piccola mai ai fa o sia la voi au kila o fa
Whaku, okay. Ia, wo kangi loa. Wo kangi loa, wo kari mai leo kua. Ia, kong whainga i ang whai ei. I le mea lai manga oai. Ko wai e le i lungu ala wangi. Ngi ka mai ka. Kasi anga o sia. No whai ei, e ke hoki e ngai a sia. Saulo ia saing. O whamai loa, whawheka anko. O ma anko e whaisi whale kongu. E ka ongi e la saulo inga mkua kumuri ki apolo. Whaku au ke pole. Ka kia me ke whawhoi foe. E ka penga o mea. Kaunga elu ka heo. Ma olo whae ere si usam lewa ane. Ia wa fia nge ia sia o sau ia sa engi nge. La fe oa ia inga. Se ia o ainga. Kai minga whae pui pui. Maskala fia ngai i lo uoranga malo kula i mai. Wa o ma uoma saing, sau saing. O ma kua leleia o saing. Ai sau saing. Wa makanga waru fa New Zealand. Yo ka fa wale fo le aru se loku ma. Ia au ka fia fa onga inga ia so i fua au ongo saing. E fau to build the temples for God. Ako ai ele porkalame ngai sau a ko ele lisio falsa no fau sai building for we know fata foi taulanga e osi taulanga ele tu. Thank you, brother, well done. You've been working, you've done a lot for God. Or se mun mabupule nei tu la famnuia le tua i faltua ia sia. Pa io ainga e ames fo de tai o sauninga. Pa io le ofenga luenga. Faltua wo mai masani so i fua mai manuia. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Anganga sae a fio mai, ia e ngalo e ai, ia tupu a o mea lele i totonu ia i mato o anganga sa a fio mai a lo faia i mato ia manu ia le mana o nei ua o mai ai mato a tonu o vela le fala pe o ia fa au punga fa Samoa o au o lo wingoa o afualo malua le i loa i usitini o le toi ina mai vāwai. Sau mai tua la o whamatalanga. O no lau tama, na vae tama i ele toi ina o usitini ma le lo matua o silulu sa ngā lulua i sapunawa i whale a lili. E ui ala e ese grandparents nga mātou wola mai ai. A o lau tama, sa so i fualona tina, o le lo matua i ngoa i a lili, whono ti, vai tui, mai vāwai. E le mawhai lana ngalo wha ngalo i mātou le whanau, lo mātou tupuanga.
e whaapea le tala. O le mātou anko ia, anko le la ulu, nonu, mai whele, Tuisamoa. O ia lea na mātou mafuta tele iai. O i foi, na mātou i loa ai, tangata o le mātou ainga. O tangata nei o tuputau, tangata whaamatala umamai le tau ina o le la ulu. A o le puiai, salai walu, o le tua ao o Feleni. Tangata sanga sa mātou close iai a mātou la iti lava. Sa au fasili, i le suafa le malu. A o tausanga e nā whatoa walua i leo mwenga. Sa au fia i loa, po ai o a inga ia i le nuu lei matautu. Wha matala malawa i le la ulu. We all know what Uncle Le La Ulu's performer is like. You ask for a little bit, ai umae is the whole history of Samoa or even the world. So I love him for that. Whaafitai, lau sunga to ina se nara. I le whaamanatu mai o wāwai. Ko la lava leo langa sa mātou iai, ma nuu sa au na ai nai o mātou mātua. E le ngalo awa o vai ia mātou. O na mātou te iloa, o ia iai le mātou whaasino banga. Ma leo langa o se o mātou tina. Ai nā lana mo motu, mai ona mātua. Ua whai mauso le toi ina leo o leo o tia sio. O le ala le nā. Le mā whailoa inga ma saeni. Tulou le suafa. Tau sanga ifa, afe iwa se lau fits ful mantas. Ta a longa le PIC le ana whai. O le tangata lea sa tai komiti. Sa iai ta a longa. Malawa le PIC. Sa ma whai o na whai cleanliness. O ina sa whai e le paka na ina. Nau o ilesia so ai wala au mai. Maloa. Sao. No usawari vali atua lea. O ina lava i ta a longa i ale PIC. Na amata mai ai le mafutanga ma. Le mad. O le nā mafutanga e ese le mafana. Bo o whailoa i fo i a sia. So o se mea e tupu le whanau walo tama. E le pa u i a sia ma le mat. Tolo atu lava. Pa aftai le alofa sia. Wa whamai le upu. Every good man, there is a better woman behind him. O lo tali tonu ia i le nā upu. E le vivi i pe tau selu atu sia. O lo walofa. Ese le supporto le malu saeni i a niki po tau a nuu malanga ngā ruenga i le council. He was one of those uncles he's always saying, support le tama. Whai ai e whai pēr le malama na au mai e le atua e whai ai lana ngā ruenga. O saeni fo. O le taimi e mate tala noa le leg. Au lesi taimi, you know, it sounds like he mocked me. A o tuai atu i le matou hausi tu lo le malu le mesa o tawhao iai. E whaapea lan tala. Na e sau fo i le pasia ngatai vai. Po le pasia wāwai wa e tuai mai ai. Ia na utu leo whaapea, e se haka la lea kam. Mai leo na whaamanatu atu po o se wāwai, po o se ngatai vai. Ia ko ia fo i makauku ia langa ila titi le taimina e ilo ai. Ia na o whaapea lea, lea na usau le pasia ngatai vai. O ngatai vai fo ia anko le la uru. Ia o malama umai a inga ia o mātou. Masanina whaapea mai lana tala. O so o umalo fofonga i le fofonga o anko le la uru. Ia o whai atu. E le tangata e tautala. Ai le anga le nofo i whaavale valea i le lo se mea tulo. O la utala le whai so. O se toi ina foi. Whaalo tele anko le la uru. Tele o tala e whai ngoa mai au i tau pou i ma o ma. Au tele o malama hai. Whapena foi na le ami o le malu saeni. Tele ai ne whai mai ana tala. Ia, ai e lai titi lo malama. Whawhetai le malu. Wa e wha malama maia lo tātou a inga i matautu i le whanga. Wana matautu a fōringa ia
pupula mai I le tātou sauninga. Ia, ai pele a ia hau wāwai. Nā te iloa e pele ia te au wāwai. Langa sa māsani o na o walu iai. Ia o nā iuli a fo ina ia wāwai o lato maamanga. Ia sa hola ili nei lo matua a pe atu ua onga. Ai whaafitai lava le malu. Whaafitai lo wanganga. Tautua I le atua. Thank you for your good heart. You always support me and my children. Maliu loa Stan. I le itu bua. Le tausinga wa o mal whanau. E sia ma le madu. Sa whai pea. Whaafitai alofa sia. Thank you for your loving heart. A maiste. Wa e alu a lau te Samoa I le fono o le lama o sa. I'm gonna miss our little talk. The way you mock me. I just laugh. And the way I mock you. We even talk about Sia. I turn around, I think, to the last conversation before I went away. Ke whai atu lau tala. Wa e mi mika o le ngā a whasainga ki luangongofu. Ai whamailan tala. Awa te ta uasia o le a whasaina. She's full Chinese and full European. Ioi, e manga o ke ka ua langa pele. Ia o le palang. But anyway, I'll try and visit here now and then. I haven't seen her and the kids. I arrived early hours of the morning. But thank you, Karima, because he even messaged me that Saeni has passed away. Sorry, Senara, I never mentioned it to you. I didn't realize how close you are with him. But never mind, I hope Sia will forgive you for the letter that you never delivered. Yeah. O sinatala le nā, a le tua whawhine o le madu. He will always call me his sister. But fly high, brother. You done well, you fought a good fight, and you always keep the faith. Whaafitai mo le awanoa, manuia le sauninga. Ia, o te mai whātulau le sauwhainga mamalu I lau sunga le taitai, lau sunga le toi ina Karima. Whāpea fo ia le tulau ia le tamā pensione a biliangu. O le nona lua le o lupe whaalele ane nei e kālesia, au avea ma whaiwhi au le au lotu. Whāpea ia le sunga le tausimitanga luenga. Whai mai lau tō lua e tea. Ia e mana tua se mele lei e whai e se tasi a te oi. O na whano whai tua ma tō mana tunatu. Pe ono mea sautala pe le ai. Ai wa o mana tua le upua le ali. Whai mai. A e tau nuu I kanana. Ia e mana tua ona whaafitai. O le aso se fulo November, I le lua awhia maletasi, na osi e le mawhia ngainga male madu. O le winga o la utala, o le aso lea na mama sani ai, ma le tangata e suafa ia LEMALU SAENI TUISAMOA, ma lona whale tua ia asia. Vai atu le sau whainga a le sunga I le ao soaswani, ia fui Robeti na show, ma le whale tua ia wini. Male kālesia. O whanongolongo mai moli mau. O fia lam whamalusia I lo loto. O te tū lai. Langa ele o maua e se moli mau. Le mea le ala o tana noa tuai.
lango le mea tā ua I lo mawhauwhau. E le tau wilo whanau tupu, upu ia Samoa. O le malu saeni, sa ia au auna le tupu, I le whaatau waa o le tangata nei tūla iatu. Molo tau sila fia, o lo ingoa, o puini reti api tau auna whaapai, ia kopo Israel, le tō lua o le whaife au sa ngalulua I suro le ola. Taimi uma e tau nuu, mate tau nuu mai le au lotu. Whaisua ngā tupe le au lotu ala le hausi. A o walu la I le, e aveia mea o le whale ainga le hausi. Tangata mua le mua o tau iai, o le madu. Salu ale o tau tai whafo. E tangai me lo le malu a tūla o tāwana. Yesu me lo le malu, e te mō miel sosoan. Whaatu a e lai loa. I lo langona o ai le whaatau wa au le tangata. Ai wha lo I fo ai le nei tanga māmatua. Pai atu pa ia o suafa. Ai sa wale malu si ila ulo. Si ia u. Mea o le whala inge tonu whaatasi manisi ta māmatua. O lo alala mai le karesia le PIC. Wai pe o la tō wai te re na wate sosani lausi. E le ma whaina o walu le whale. E le I whaia le whatonunga le manu. I a puiai. E na o vai ai a puiai. Wa matua a puiai. Ia manisi o whanau. Vai se mea ai a alfalitua. O na o le whatonunga le whai ai. Ai mafua mai le whatonunga le a inga tau spaife au. Ono na winga le o lo tūla. Langa o rima na maa osi osia. I le anga le leima le alofa se I asu se I puwai. O le tangata ese. Na alana mati e le saufa inga le lalo lang. Ona o le ingoa o le atua. Sia, le walu le man. Ai wa o tūla e whaia o masui o maa ua mai Jakob. Se I wha leo le maanganga wha aftai. Wha pea le ainga. I lo tau wanga le lei. Ma lo tau mana tuan. E le I fina ngalo ai pe manatuan. E sele tapua inga. Ai na leo naunga ta sia I lo tau fina ngalo ma lo tau sila sila. E tutusa tangata uma. Le ala foi lea o le. Maua lo le tala. Saulo. Fa mai upale tunu pe lau fala vao a. Pe tala fa mai lo todu. Awa tau ane ai. Tuna manatu mai le nei lo matua. Ia tafi mana le malanga le manu. I le saufa inga a ngelu le lang. E pati ai le au tautua. Sanga lulue ma le wha maon. E wha mai upua a whaaringa. O ai lantou na. O ai lantou wa umaona tā ina o lantou wofu. Ma ua whaasina sina ina. Ma ua saufa ngā i le whaababau le atu. Ia manuia le nei a fiafi. Manuia ia le sauning. Ai ola le nei tamai lo matua. Whaatai. Over to members of the family. Anyone who might want to share a tribute or you here? Here? You want to sing a song? All right. Yeah. Et votre personnel. Tua
minga i le tua, taimana lua, talofa tua, whai ngā wenga o le tua, me se fui, e ngā lua, Samoa. Greetings to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. My name is Dennis Ngashu. I am the nephew of Sia, my auntie Sia, and tonight we just want to dedicate a few songs to our dear uncle LEMALU. So we've combined our two families together, the Ngashu family and the LEMALU family. So just give us a moment while we're all coming up to the front. But yeah, we just want to dedicate a few songs to Uncle. And while everyone's gathering, I just want to share something quickly. Just one lasting memory of Uncle. There's many stories we heard tonight, but for me, one of the things that really spoke to me in the last week or two, when Uncle came home from the hospital and resting in his bed. Those first few days he wasn't speaking and wasn't taking to food very much. But then there was one evening, some of our family gathered together to sing hymns. And there Uncle was singing praises to his Lord, which assured us all that he knew where he was going. It assured us that despite his pain and how he was feeling, and in those last days, we knew, as we witnessed him singing and rejoicing in praises to his Lord. And so, Uncle, we as your nephews and nieces have a few songs for you, and I believe we also have a photo slide, is that right? Going on at the back while we are singing. So here we go, family. Yeah. Hallelujah.
ai. Kaya la tu sa tulai de bon mau. Soifuanga ma te lengo le mafutanga ma tātu te māia le Saeni Puisamoa. Maulunga le mātango fia ia lofa o le tua whāhia i le soifua te wanga ina o tātu te mā. Wa lau sa pamianga le tua mo oe mā le ngata i o ainga e maise le kālesia ia o mai na san. Ka wane ia te tātou. A ia whai rea maki inga o tātou tai. I le soifua na sa ato atu. Mō le li i malana ngā. Our next song, I Surrender All. And I ask you to stand as we sing together. I
Lala ka. Whakwhāwāto, sunga ni tausi ni tāngā wera, sunga kureima, pāne, nā stete ni nei tāngā, stā, nei nā whāna. Moni mawhangāori u kore pese fua yatu, o mātou ona nei. Whapeo Iesu Kariso, na fua yatonu soi fuma le ona mō tangata uma. Wa le tuoi mo tami umo le aso ma tae au me lua. O le tuoi mo tami uma. O tami o fia fia o le oli o le whano noa. A lofa pena no loto loto iai lo lofa tau muli muli mo i mātou. Le atua lo mātou ta mai whapeo ne iai lau au na nei. A mātou iai o na sauninga a mata i le nei a fia fia. O mātou langona tu whatasi, o mātou manatu le linie, a o mātou whemori mawai, i ona ngā wā mana tāleni, pa mele leisa e whaatino ina. O no mātou i oe lea, e leo sa eni, a oe lo mātou o tua. Na e whaatonu, na e whaasino. I lau o auna, o mele leo soi fua mō lai. Ia le ngata i lea so, ai mo whanau le lumana i mātai au. Whaaputai tele lo mātou tua. I lo whaasino, ma lo whaatonu. Mo whailea maa lo manuia i tō tono o le nei ainga. O le nu, o le tū mālo. Lo lama nai o mātou whanau. A mātou whanongo longo le alie. I le tele lo manatu, mo mātou langona lo mātou tua. Wai ea na ngai ngā ruenga mātango fie malelelei. A lo whapena o na whaalia, lo siri ese ma lo matau tia i lau au na nei. Ele ngāta i totono nu. A le telo ngā ruenga, o i kale sia ese peo na ia ngā lue ina. Whaptai tele lo mātou ta mā. O tā penanga ia, mātou te soe fua mōla i lano nei. A wā mātou te leo le aso ma le taimi, e te wala au mai ai a te mātou taito tasi. Au auna le lei ma le wha maali ulu whane mai le fia o loa li. Whaptai tele lo mātou ta mā, i au wha manianga, maisa foi o le whi au wha manatu pea, e le ngata le kālesia o nai o mātou ainga. Mātou te sanga tui tui, mātou te sanga sāpa vali e pēr, e soi fuai maola i le neila lolangi le tū mau. A alo whapena ona e tā pena ina mea le uma. E moni lava le ali e, oi lava lo mātou ali mo lo mātou whaola, o le wha mawhana mai, o le wha aloto tele mai, o le whai mo mātou wha sino ala, e ta pena ina ele lumanai o mātou mo ata e au. A wā o mātou i oe mo mātou tali tonu, e leo so mātou nu moni le nei, e leo so mātou a inga le nei, a o umone tā pena ina le maota mo i mātou uma. Mātou te uru whale iai, a wā e leo le muta anga le nei o le mātou wola. Le tua lo mātou ta mā, whaaftai lo wha manatu i a wafion pa ia i o mātou loto taito tasi. Mātou maua le whātou tua ma le wha maoni, mātou te muri ai le li ia ia wa fionga i aso uma. E sanga ta pena i nai lo mātou wona wha le whātou tua. E wha pena foi, una whai maala e sanga wha aolo la pei a mātou whanau. Ina ia wha pena ona lato muri ma whai alo whina ngālu. Vi ia lava oilo mātou ta māma mana e whaavavau lava. E tele foi o mātou whale tonu. E tele foi se o lau ona nei. E foi te me la pēri whi au mara ngā ruenga. Leri, na mātou te talo, wha mā ngalo i lau ona. Wha mā ngalo i mātou uma lava i taito tasi. Tele lama tai me tonu i lama tangata i ona manatu mo ona langona. Pe tai leri e wana o e tonu ai me uma.
e sao maato to ai maato fola nga mato le ni tau sang la mato tano fa ma ngalo mai le li o mato fe moli mo wai le ni a fi o mato yo mo mato tali ton o mato fa no longo mo mato va vai le li o ia na ia fa ia mete e leo le manu e leo lau o ona a oelo mato wali la mato tano fa manuia lo mato tama wa oe lava o le atu e tupulanga lava oe e ngalu e nai le tupulanga ma le tupulanga e fa tonu folau ma fa sino ala i lo mato wola ngā lului la mato tano fa manuia le li e nei ngā lue ngā mato ngofi ia fai lama ma souvi inga e aua lama mortangata anga le le asia ma le whanau o ainga fai mai le nei a whiawhiro mātou tama anga le le foi la upu fola fola i le nei aso i lau au auna ia mana mea uma i lo whaatasi pe soa soani lo mātou vai vai fai le amala ta pena i nai lo mātou lumana e mo au whi au mau ngā duenga fai tau ina o au fionga wha mara malama lo mātou le atoa ia mana mea uma i lo whaatasi anga le leila o no vea mataitai o le nei aso e mai se foi na o mātou mātua malolo manu malo mai te au ma ngā duenga o ta mā matina mātua o whaatasi le nei aso mai a sanga vi ia pea oilo mātua li i mea uma e ala i lo lava suafa Jesu Keriso o mātou wole ma vala au atuai Amene. Tātou tui whai i pese, o li inga ia e pule i atia. A mai a pese lea, tāna kua surore o rea roi, sura i pese au pese o ni maroro, i rea tia tong. Ia mole lava i no, o le upo le ola, ni aso siu whamata whana wai, o le kua i asia o no whāro maturi o ai. Tātou pese.
lei. Foi até o pure. Tu sama tatu matanga ineka. O mona watu na ngapa ike o chini tikai. Ngatoina. Mole nei a wanoa matango fie. O sa wanoa fa auro tu in mai. Pa te wa au tangata. E ta pena i se upa mawhanwhana o le nei fiafi. E a e pe ao na au mai poklame o upu wha mawhanwhana. Te tonu wha moi. Le tu e tau wha mawhanwhana ina o tō o le ai mawhanwhana le. Malu nei. O le a se upu o le a whai. Ia tau e na ia tau wha i titi ai le mawhanwhana o tātou. O le sauninga wha le ainga. Ine te ofisili nisi o tō. O le sauninga wha le ainga. O le ale mea le nei. Whaife au malo lo whai i. Ia mo tit fia. Ia o le tua fine ia sia. E uso o mātou tina. Le ala lea. Ia. Se si fo i tū. Ia o le malu. E mwhaina whapea o le uso ia i mātou. Le ala lea o le. Au mai o le awa noa e le aina. Ia e maiso tai o sanding. Whai ei se upu wha mawhanwhana. Te o tātou te tāru. Maria lawa ia te oe upu o lo ne ngutu. Ma mawhanwhanga o mātou loto o le ali e. O oe o le mātou papa. Ma lena te tongi o reina i mātou. Amen. A talo whātu fo i pa i o le tapo inga. Pa i o le kalesia i o noi tūtau rangi mo noi tūtsteli. E a e maisi o le au whaingalung pa i a le tua. Nai o tātou ta māma tina. Ua mapu mai le whiau ma le ngāluenga. O mō le nei awa noa tātou te whai tapo inga whātasi ai. E a e maisi o tātou a inga. Le lau tele o sa mou poto. Pa talo whātu. E le swafa manu malolo tātou li o Yesu Keriso. O le ao le kalesia. Tusia Ioane na matau po lusu tasi pe na whaitawina i le nei aso. O lo iei ni upu whapea. I whai upu e iwa. Ma se vaenga o le whai upu e sfuru ma le lua. E o whiwhiria e whai mamtua. Ua lātou tuta. O nei loa leo le afi malala. O le ia fwoi ua tunu ai. Ma le areto. Ua whetalai atu e sui a te lato. O maia. Ina a ai. When they landed, they saw a fire of burning gold with fish on it and some bread. Jesus said to them, "Come and eat." O le au tū o mawhawhanga o le nei fiafi. O le whātali a Yesu. O le whātali a Yesu. Jesus' reception. One of the highlights of any big gathering, whether it's a wedding or a funeral, is a careful preparation of many varieties of food for friends and family. Tau mawha le tasi leo me o ngā te tonu li soifuanga so stangati soifua. O tau mawha foi. Se tasi loi tue i loa ai. Lea mana ia ma le whataua o e whai mai. E o pongi se wha moi moi. Ma tātou masani lawa. E po o tala tau sua i fo i to tele o tātou te ngata. E a mai a li il wha moi moi sātou iai. E a li le whalawe lave o le ainga. E a mai le wha moi moi o le nu. Se le lei a mea uma.
ai whale tonu mea ai. E peisa I e fua le leo se whamo moe. I le lava tā pena. Ma le leo tā mawha. Whape foi tu tonu a inga. A maea se ngā luenga. Ma mawha sa whitai tunga iai. Tātou te mana o mia. Se mea ai le lei. Peitai. E toa telefoi le au le au ngā. Ma le au tāwha whawale. E le aini ngā luenga. Ai wha moe moe tā pena e a inga tā mawha le lei. Tali ai a lātou sua. O le mea ngalo ia I lātou ia. No work, no pay. No good, no food. A whai lava e te ola whatala le. Au e te wha moe moe. E tā pena le leisau tau mawhatanga. O se langona fia fia. Ma se wha tupu marosi. Pe a whai e tuta mai lo sa mai fi au mga ruenga ma mawha le aso. A o wha tali atu lo a inga. Ma se tau mawhutanga mānaia. A tonu e wha pena. Langona o leo so. Ina ua tuta mai o lato wā. Ile au wai. A o whaatali tali atu Yesu. Wa tā pena atu le tau mawhutanga mo I lātou. O le au wai le e whaatali atu a Yesu. It's not a river between rivers. A wā wai. There ai. O le au wai Galileia. Whai mai. Ua au le po. O toso le upenga whangota. A le usao. Le hai sei ana maua. O le whainga ruenga I le po. O se sai linga e le whaingo fie. A tonga si le fie ni si o tau e leo po. E mai se. E a whai o se ngā luenga whai wa. E whetai iai mara maruru o le pong sa. E whetai iai fwoi ma le whe mau ai o le au pe au. Ma le matangi le tau pulea. O se ngā luenga e whai ma le popole ma le whewhe. Ai a whai e le hai si ai maua. O lona winga o isi fo ia atu ngā lunga o wha au papo I le tangata whai wa. Le hae mai. Pe mau pe asa. E mana o mia lava. Le whaatali whawhiawhia loto. Ma se whaatali e whaatupu ai le marosi. O le whaatali whaatangata. E ai taimia le a toa ai. E whaava sanga fwoi taimia e whaatino ai. A o le whaatalia Yesu. Mo le tangata sa tau ti ngā I ana whiau. E le whesilingia. Whai mau o whesili Yesu I leo so. Le whana ue. Pe iai ea. Ni a o tau mea e ai. O le Yesu e whesiri mo lo mnao. O le Yesu e malia ai. Lo mnao I mea le leiuma. E te sau I lo tinga ino. I au whiau sa e whiangai ai. Tali mai Yesu. Whesili mai Yesu. E iai ea.
ni a tātou mea e ai. O le fisiri i le tangata. Sa olo tia ma whatua tia i le whiau ma le ngā ruenga le tua. Ai tālo whai. Tari mai le au so. E le ai. E le i maua seia. Ua asa le tau mwhainga. O si mona pe teru mai la tau o lo ta ue li tala. O tau tai longa o Kalileia. Ai ua uma le poa toe le ai sei ana maua. Aisha. This is the same story recorded in Luke chapter 5. Uma le poa le ai sei ana maua. Foi mai Yesu. Tu ale vai le loloto, ona tu ifo ai le o le penga. Tele me o maua. Au foi mai Yesu, tu uraia. O mai, o le ale toi fai au tau, mo fai wa le wasa. Au le a fai au tau, mo fai wa mo tangata o le malo le tua. Lafo le penga i le tui matau o le waa. Ona au tau maua hai lea. Ua maea. Ona whaasino mai le tua le tu o tātou waa. E lafo iai o tātou penga. Lafo i le mea ua uman. Finga ngalo ai leri. E manuia ai lo oranga. Mai tātou. Ese o tātou balawina. Au lea, a fai. Ua le o le au so. E fai ma fai wa i tangata. Ai sea. Ua toe lafo ai lo lātou penga i le papau. Mana tua ai le o le. Pasi ngā la unga. Mātou ei korisi whawhai whi au i mārua. Mana ia le tāpenanga si au au. Ia le la unga o mana ia o mātango fia me u. Whai leo whisoa soani a whai aonga. A pēr leo le tālalisi whai aonga. Mana ia le tāpenanga. Mana ia le la e o le awa o lo fusiua o lo ofu mamā. Match. Mana ia te unga o whasa. Everything was perfect. Pau au lea. Ele i o lau launga i le loloto. Pau tua leo le whaiaunga. Vai. A e fia ai se hi ala poa. Alu tua au. Whangotai. A o lau whangotai le alo alo. Na o pipi ama fole. E lea ua umana tūro lātou tū pala. E Yesu. Au lea lawa ua toe o e whango ngota i le papa. Ua lea la lea na le maua ai seia. O le malu. E lea se whaiwa. Au le matua o whaiwa. Lea sa whaatonu e lafo lona i penga. E le tui matau. E manuia ai tangata. A tau si sila e porkalame. Le tele o malu. Ma o tau whai whiau o hola e kale sia. Ta whau sia e le malu. O ina tātou te iloa ai. Le tangata sa whaatonu e le atua le me lafo ai ai lona penga. E mau ai a e tele. Ua whaalongo foi le malu. E pei lawa o Simona pe telu. O Yesu! Lea o lo o tū ma whaatani mahi le au wai.
ona ofu leo lona ofu. Au wā sa whaasau. Ua whai le ofu. Ua sauni mo le isi la sanga fau o le soifua. Ua lewa na tā pena e whei loai marona alii. O loo whaatali mai. Ua leo toi whaasau le malu i ona tiute. Whaangai o tupu. O leo ua ofu i le mamalu o le alii. Le tangata sanga lue. I fi tau le ngā luenga. Le ngata i le whakamuta. O te tonu le loto i whale i lona ainga. A o lona tofi whati a kono i le te kālesia. O le malu. O se tangata na fōai ai e le alii. Tā leni e lima. A o leo toi mauai isi tā leni e lima. Amui le malu. Awa pe ona fitalai a sui on so. Au mai ia ni sia. Ua outou maua. Ua toso mai e pe telu. Le penga i uta. Ua tumu i a e tele. O leo tau le penga whangota o le malu. Leu penga sa maua ia e tele. Sa lava ila na whasoa. Ilo na inga. Ilo na nu. Malana e kālesia. Ai whawhea tātou. Le ola pea. E vo le taimi tātou te o atu ai. Whapea mai e su. Tālo whai su mai a matala mai au. Walewa no whatari atu. Au mai nisi au lau whaiwa wa maua. Ai a whai a le tātou te whaatala le. Ma tātou wheo au ai toro. Le haini ngā ruenga e whai a wale kālesia. A wā ainga manuia o. O tātou nu. O alai o le a tātou o ma tātou. O le aso whaoso. E te alu maoi ia Yesu. Rai whaatani mai le awai. I le aisisi o tātou e ora pēr e whaababau. E iai le taimi tātou te wheiloa iai malo tātou matai. Muia le malu. E au whape mai le li. E au auna le le ie ma le whamaoni. Susu mai a. Tala mai o ao. O leo o maea o na tā pena le tau mawhutanga e whaatali atu lau susu mai. O se whiawhianga i se tangata balanga. Le tau nu atu i le mea o loo. Anga i ai. A o tā pena mai. Ma whaatani mai. Lau o whio atu ma lau susu atu. Awa leo le wha manatu. O lau soi fua ma lo tātou ora. O tātou o tangata malanga. O le mea le tātou te iai nei. We are only here temporary. E iai le mea tātou te o iai. O le tātou malanga e wha wau. And it all depends what we do now. Po whea tātou te iu iai. O le whautuanga. Tātou i se sele au wai e tutai ai o tātou sā. I taimi whapenei. A tātou atu nei. Ele ai se Yesu o whatali mai. A o lea sa e tinga ina. Ma mawhatia i le tele o meo le nei o lau. Tātou te leilo atu le hafi malala. O le ia ma le areto. Ma le ali o whape mai. O maia i nā ai. A whai e le ai ai se. Le mea tātou te angai ai. Tātou te o atu.
na o ngā ua asa lawa ma le tamalo ai whai o na seu o lo whape mai. Sau ia, ua lewa no whaatari atu ua auwhi ai. E tonu, tai e fwoi whale tonu o le au auna nei, le a tō fwoi na ngā ruenga. Pei a fwoi o so o Iesu. E ai fwoi le taimi e whaatamalam whaatala le ai. A o le tangata lawa ia. E toso o le upenga. Bo Iesu malana fe au ma le tala e lelei. E le tau mate. O lo whaatari mai Iesu. Hia, Annie, Joe, the grandchildren. Ka peo tatu ainga. Aua toi whanonoa, lotu te tene. Tatu whafonga, utu whafonga ma tatu whalongolongo. Maoli mau soi fuole nei tama. There is no question. Aua tatu te whanonoa wale eise le manu. We should be thankful. Tau ona tatu fia. O lea wala tu le malu whaatali mai Iesu. E whaafeiloa i le malanga atu. Ua waaia e le malu. Le afi malala. O le i a foi ma le areto. O le whaatusa, whaamanuianga whaaletua. I le tangata sa whitai tunga. Sa toso le upenga i le po atoa. O le malulu, o le pongsa, ai toso lava, nau ina ia. E manuia au tau, manuia le nu, manuia le kalesia. Amuia le malu. O leo mala au le tua. A whapeo na whai. And I'm pretty sure, I'm 100% sure, that Jesus is waiting for a man. And that is the challenge for you and me and all of us here today. LEMALU is gone. He has left a legacy. Tātou tau muri ai. Whai mea le lei. Awane I whai ani mea leanga. Tātou atu e leo whaatari mai tātou e Iesu. Muna tua ai lea whai mai. Whai ise whai whi au o mariu. Nā haru lea I le langi. E tu loa lea tū le meo le kiu hoi lea e. Sau loa leo pētelu. O ru mātu loa le whai whi au. O lai e fwoi le si tangata e leo se whai whi au. Ki tiro atua e pi I whaatau waa ama. Leo se tangata e tau o loa. E siri mai leo pētelu tangata le whalongolongo le whai whi au. Whamon oi fwoi oi. Ja, ne tau atu leo le ngoa. Whela tongu, tau atu le no. Nā lau ngā rang sawhai. Taxi driver. Ja, a pētelu sua le api. O, ia le leila, le mawalo sawhai. A watu leo le meo le rope foi leo, o le ofutala roa. O le ofu e aulo atoa. Ja, whairo ofu leo. Wai o se vai aulo ia. Ia ola wati o mama, mea umai aulo. Ia, a fio mai e fio lo wari. Hadu lea. Ia, ala tu whai whi au. Wai fwoi oi. Wai o whai whi au. Wai lo ngoa. O biamu. Mai leo le. Oh, ia sua. Ioi. O lea fwoi lai maua lo ngoa. Watu lo ofutala loa le. E le aulo. E sinika. Ya, watu mau se vai e. O se vai le leia. Mai lo le o tala al fai fai ia petelu. I think you make a big mistake. O lau whalongolongo atu nei, o le taxi driver le, ave umai e, a le saua o le fai fai e mai nei mea ata.
mai lo peteru. Up here in heaven, we judge by the result. Wow, mesa fai. Why don't you want to fight out? While you were preaching, everybody fell asleep. Thấy miệng phải ấy đâu rồi, không phải phải ấy đâu ngon vậy ngà. Xem một buổi đâu rồi. À là chắc gì try vào đây là. Every time he tried, it's a tunnel chẳng hạn trả lời chua. Yeah, mình đã chua là vào đây là không. Mình nuôi chết lên. Ang alilay le chua, ilaw sungat kay, ilaw sungat tuina. Kasi po ilaw ko yung agwangam. Yaso, ya, kasi iyaw. So asor tatu tumaya malu ya ifa mamalu ao le tua. Ya manuia loto tele le kalisia. Awo tu kipopole. Ya vo i mai tau tua e mo mau le nei aso. Ya le sau fa soronga ya auto. Ya loto tele la ya masau liu. Ya lai fa tadi mai fo Yesu ya tu. God bless you all. Fa tai. Fala ia winai no to manu nei se tinama no fala io ai no no e kalsia io to ia ina i morio io to fina ngalo maloto ya le fe au talo leona i nei as tafia se ai le au po sa ya ai manu ma lama ai le ala tato sa va ia i le numana sabia le tua mola fana fatu ala tua tu leva no le ai forma de canicia Manukau PIPC le tu faya Taya tumbo le avno la sunga le tai la sunga le toina karema ya wa ala ina umi la ngale se si tai me to fa ma vai ai ma le fionga suafa ya ma te manatu foi o le au sei o mua i tai o le pula ma whaapo i la mea. O te tato fo i le niu o le tua oi ma ula lanu whaapito lafo a wa o lea wa manua li i le seunga. Wa sau fia lele fo i le manu nai sa la whai a wa le ne yaso ma toi sau ninga whale a inga o le a fionga i swafa i a le pansaini. Tai tonu foi nei aso le ai o le wa pa anga fe ngai le la ma le masina. Ai la ia. So wala i le ta. Te fatolo wa tuai le pa ia fa ta fa le malu. Le maota ta pua i o le atua. Fatolo wa tu i la sunga le toina. Malo o wa i le nei afiafi. Lau whainga ruenga to tofi a le atua, o toa o tama whaasau o le tala le lei. A wale nei afi afi, ma le taitai ina o sauninga, whale a inga o le afionga i ale man. Whaatolo watu i pa i o a inga ngalua. I o tū te tele mai tū taulangi.
Whātolo atu neo paolo ma neo ngafa siri langi na sau sema. A wā le tu ua le malo. Whātolo atu I lupe whalele. A le pai o a inga ngalua. O lo ngā lulua I so se whata whaitaulanga. Samoa o New Zealand nei o Australia mātu nue mamau. Whātulo watu li paia o Samoa wa poto le nei a fiafi. Paia a inga lua o te manatu le nei a fiafi le ai o leo o ngā wolsaa sa tuala. Walangia fo I matau tu o le malai o le toto o tu o lupise e. O le maota e afi fio ai le malu ma le mamea ma lo la whalenga toese. E susu ai le usoli. Ai alala tai ai le mamalu ia te oe sa le leari. Walangia fo I loto ne ma matawai. O le maota e fio ai fui tu sak fui e fio ai fui ma tu sangi ma le au ma malama. A o se no fuanga ia lala tai ai le mamalu ia te oe le a te ali whainga. A o whai atu fōi ua la ngia vaianga. O le maota e su ai sua. O le maupu o nā whanua. Ua la ngia vaipu e a fio ai le whaumuina o le tupu fia. Ua la ngia fōi o lo wha. O le maota e fio ai le tama sa tuala o wā le tua pepe. A o whai atu wala ngia maota e fio le whangau ainga. Ua te tau. A whai fo te whai atu wala ngia fo I whale fio le pai o le ainga sa tuala. Ua te tau o leo watu ua le malo e le whionga e le malu. O le alo o le tuia ana. Whatu lo watu ai. I le pai o a inga ngalua. Whatulo watu le pai o le tātou nu. Ne malu ma le mamea mo lo ulua whale nito ese. Usoa li I masale le. Whawhetai sa fuatino. Whawhetai mo lo tau ngaluenga. Whai pea. A wasu wafa o le tātou nu. Mo mori fo I le nganga whawhetai pai o le tātou nu ma le kālesia. Sunga le to ina ya karima whai ai ma whaletua ya whalele. Sunga yo matatou matua malolo, malo, mai le whiau mga luenga le atua. Susunga ya o mautou whaletua. Le paia ya ainga. Ainga I fia, ainga o tupu, ma ainga o papa. Le mamalu le whale upolu. Whaletua matausi sa o au matamaitai. Wha malo. Awa a whai o te whai atu ua la ngia. Le malai o whatu ngā titine. Ua te tau. Ai sea. Susu ai le sunga le tātou tamato I. A o le malai nā futoto ai suafa. I lana tau tua I le atua. O le malai sa tau tua matavela ai. E le tau whai atu le malu. Salo e sau se aso. Tai toi ona sau ninga whai. Sau no atu le mātou tamā. Au wā lona soifua wha le nganga. Ai nao sina tala pū a le whai lau tusi. Au wā le soifuanga o le malu I tu tono le ka le sione. Tau nuu mai tu tono le whanua le nei. Lea ia sesi na tū malosi. Ngā luenga umma o le whanua le nei. Le maota o le ngā luenga. O le fausia o le hao ngā whataitai. O le maota le nei. Na ta lepe watu le malu le atua. E le malu male ka le sia. E whaatau nuu ai anu sauringa lotu.
O le lau wha manatunga, ma le pule laa o loo wha o ngā nei le ekalesia. O mea lofa le malu masia. Na ofo ina mo le ekalesia. Au wala na ngā luenga taua tia e no whato a sifi mai nei le whanua le nei. Whawhetai ai lau a whionga le whaletua sia. Moni ai le upo se isi mori mau na whaalonga mai ai. O tua o stama. O lo sau whai ai se tina pito sili o na lele. Ia iai pēn whaamawhananga le tua ea te oe le whaletua. E ngase nei le manu. Le awa avau I whono te a kono. E le awa avau se ita. Ai awa avau ina ia maua se lumanai. O le alo le ka le sia moa na ngaluenga I le malai a tole nei. A le ua sola. Le isi tangata sa mata iai ngaluenga. Au wale tau atina e ina o langa e kālesi. Momoli fo ile nganga whaafitai la wa whionga le whaletua sia. O te iloa o au le si tangata ngā o ngā. Ia le malu masia. Nau tau nuu mai nei. Ma whainga luenga ma le malu I kā muta. Whea vea uso whea vea ia uso le malu ia na ngā luenga. No o ina ua malanga le malu I sa moa o wale ngā luenga ile, I whonga ile, le metis. Nā whio mai leo le malu whai mai. Vai, o te matai a vai I taimina. O mai whaamole mole whaamuli atu masia I lo whai. Sia, ele ngalo lua lofa. Ele ngalo lua lofa male malu. No overstay ai nei putulo le pa I o le tapo I. Ya lua le malu whea vea I so o I ana ngā luenga. Ma whai mai, se suiso ko lua whai o pepa. Whawhetai le malu. Whawhetai. Mo au whautuanga le le. Ina ua whamawai le sunga I le ria o ao sa tau aweina tofi whailau tusi o le kālesia. I le tau sanga na te atu nei. No tūlai mai lea I tau awe ngā luenga. Na au I loa e le o se ngā luenga whaingo fie. A o le malu sa whautua mai. O wala, whai wha leile ngā luenga. O mamana. O mamana. Sila fia lea le malu siu na uso I wha le tele sa ngā onga. A ona wha maru yanga nā na whai mai atea. Tau tua nā ma oe le ngā luenga. Whawhetai le malu. Whawhetai. Taimi wheo tātou mā futa. Whawhetai. Whawhetai whaletua sia. Fui. Leanga o lawa whionga leisi tangata sa tātou ngā lue whaatasi mi tau langolango mai fo I taimina. Nā ia I nei. Ia moli atu le ngang whawhetai fui. Mai whaletua. Whai o ai ngalua. Mālo. Whawhetai. Ia au wan toe sau ninga whale a inga. O le whionga I ale maa. Ai wa. Whai rau leo e whataua. Whai mawhonga tau moli o sunga tau ina man whaletua. Le whionga presteine man manu le mawhtanga atama. Ma le pa I o le ka le sia I Manukau nei. E wala awa tuai ma le whaaloala. Whai o a inga lua o mai masani. O lea mo saunia e le kālesia. Se tātou vai vevela mo le nei a fiafi. Tātou te talatala noa atili ai. Ma o iei seisi, whai ei seisi a tātou.
Ma lo nganga whaaloalo, whawhitai e manuia le, toi sau ningo, muri o le manu, whawhitai. Lei suina tātou, e se whai. Rato nei wanoe mo le tuere ama whawhitai, e sa tutura i le nei aso i mo le mau, ia le sulfur tātou te mā. Toi, io le whai ngā renga a me lo, suna se nara, le fui a tua mā me lo, se leni, vini, wini, mā lo whawhitai wa o te tele ai whawha moi o le tātou lotu whai ainga i le fiaf. E whātua hos whawhitai e lo mātua. Au waa nei, songa e whaife au pensione mano lo, pia koe songa te tau sikitana rea. Ea mo le sosoani mai i le tātou sāni, whamaro whawhitai tēne. O le tātou rotu i le astorai, ea o nāwa watu polkalani, o le afori iwa, e a mata i le tātou sāni. Afori iwa i le tāia. Ia, Ola tātou tutula i usu tātou pese muli, pese se lau uasi kumana ua whawhitai ana.
Oi pato manei le file mu ma le wia oi le tua tama. Na le leisip sigese Yesu Kristo le mato bali le mato pau. Mo pe le ma tanga ma fana ma lo lava nga mo ia nei. Yo fa ba. Amen.
Hola, va. La cuenta de Stop.